Bon les gars, vous êtes en train de vous demander ce que je fous sur l'autoroute, j'en suis sûr. Ah bah écoutez, je suis en train de quitter mes terres de Provence, de ma belle Provence, pour aller en direction des Cévennes. Ah tu le vois venir, lui il le voit venir là-bas. En direction des Cévennes pour le circuit d'Alès. Ouais, tu le voyais venir. Week-end bonne franquette entre motards, week-end piste. J'ai été invité à cet événement par mon pote Sissa, voilà, qui regarde certainement la vidéo. Salut Sissa. Alors je vous cache pas les gars que j'avais plus envie, hein. Franchement pour être honnête avec vous, j'avais plus envie du tout. Mais alors plus du tout hein. J'étais plus chaud du tout. Ça me faisait chier. Je suis éclaté ces derniers temps. Hein, c'est ceux qui suivent ma chaîne, ils ont vu que j'ai raté un rendez-vous au niveau des vidéos. Bah, ceci explique cela. Ça risque de se reproduire. Hein. J'avoue que là, ça devient complexe hein, de tout faire. Bon donc, direction le circuit d'Alès pour rencontrer notre cher Sissa ou Sisa. Je sais pas comment on prononce, en tout cas, il n'y a qu'un S, donc ça fait Sisa normalement. Et moi je vais dire Sissa, je préfère ça. C'est plus fluide, Sissa. Comment je l'appelle déjà? Le maître du tatar sauvage. Voilà, c'est ça. Le maître du tatar sauvage. L'homme qui arrive à faire la prouesse de cramer un train de pneus sur une moto neuve avec le rodage en 1500 km. Donc t'as rodage inclus. Le mec il arrive à te cramer un train de pneus jusqu'à la corde. C'est pas un rodage qui m'a fait, c'est un rodrage le mec. Oh putain. Même pas Mika il arrive à faire ça. Même pas Mika, mon pote, le goré d'asphalte, que vous connaissez bien, même pas lui il arrive à faire ça. Pourtant c'est un cochon lui, hein. C'est un sanglier lui aussi. Hein. Oh putain. Aïe aïe aïe. Donc direction le circuit d'Alès pour un week-end piste entre bonnes franquettes, entre motards. Mais dans un premier temps on va aller au camping Bel Été. Donc camping Bel Été sur la commune d'Odez, je sais plus comme ça se prononce, on s'en fout. Donc on va se retrouver là-bas. Premier temps on se retrouve, petit apéro, petit dodo avant le lendemain, dimanche, là on roulera sur circuit, on sera frais comme des gardons. Bon, je pense qu'il y aura toutes les conditions pour passer une journée sympa, tu vois. Voilà, on essaye de faire au mieux. Ouais, je voulais te faire une petite intro comme ça à froid, direct sur l'autoroute, tu vois, te lâcher directement dans l'arène, tu vois. Oh putain, qu'est-ce qu'on se traite sur ces portions à 90, malheur. Ah ouais, je fais du gras là parce que pour couper les caméras, faut que j'aille sur une aire de sortie, donc tu vois. Bah voilà, il y a l'aire de sortie là. Tu sais quoi, je vais couper les caméras. Je t'ai dit tout ce qu'il y avait à te dire, c'est très bien. Pas se prendre la tête, hein. Ça a tourné, tant mieux. Ça a pas tourné, tant pis. Ras le cul. Allez, on se retrouve un peu plus tard, hein, t'inquiète. Je t'oublie pas, je vous oublie pas. Toi non plus là-bas derrière, je t'oublie pas. On va essayer de faire une vidéo sympatoche. J'espère te la sortir le 30, hein, c'est l'idée. Là, on est déjà le 23. Hein, pour le montage, ça va être ultra short encore. Hein, j'ai pas que ça à faire. Hein, tu sais. On fait ce qu'on peut. Hein. Ouais, voilà, hein, faut le savoir. Hein, voilà. Qu'est-ce qui te prend tant de force? Oh Seigneur, la Super Duke 2.0. Oh, merci, merci, oh, merci pour cette putain de bécane. On passe la 3. On descend au maximal là. Oh putain. Ah bah d'abord envie de chier sans fait dire des conneries bordel. Moi je crève de chaud, j'en peux plus. On va s'arrêter dans un endroit un peu sympa, un peu paysan, un peu pittoresque, alors, histoire de s'acheter des produits qui sont un peu sympas là. Ouf. On va lever la cagoule histoire de pas faire les Dalton là quand même. Les gangsters. Ouais, je vais éventuellement vous prendre un jus d'abricot. Vous prenez la carte bleue? À partir de 10 €, ouais, c'est bon? Je vais vous prendre un melon avec ça. Allez.
Ticket de carte, monsieur? Bon, c'est bon. C'est bon? Ouais. Allez. Merci. Merci à vous, au revoir. Au revoir. Allez, on va se trouver un coin. On va se caler. Ah. Le souci, c'est que faut enlever le sac et vous vous gênez là. Tasser les couilles là en plein milieu. Hein? Sans déconner. On va voir si par là il n'y a pas des coins sympas pour se caler dans l'herbe, je sais pas où là. Allez, on va au pif là, au feeling les gars. Ah, feeling total, je connais pas là, je suis dans les Cévennes. Hein, on est à Alès. Donc là c'est freestyle. Hein. Juste un coin à l'ombre avec un arbre là, histoire de s'appuyer contre un arbre. Et le pire c'est que je serais capable de m'endormir hein, sans problème. Au soleil comme ça là, je serais capable de m'endormir et je serais arrivé en avance pour rien. Putain, un grand classique. Un grand classique. Ouais, je pourrais déjà me présenter au camping et me caler au camping. Ils vont m'accepter normalement. Hein. Ah oui, j'ai payé, c'est pas parce que j'arrive en avance. Ah, je suis con, hein. Je pourrais aller au camping tout simplement. J'ai dit voilà, j'ai réservé, blablabla. Il y a des chaises et tout, et c'est bon. Qu'est-ce que je m'emmerde. Mais c'est vrai, qu'est-ce que je m'emmerde. Ça, c'est que j'ai envie de décompresser. J'ai pas envie de voir. J'ai pas envie de voir des gens, tu vois. Il faut que je me prépare psychologiquement avant de voir les gens, tu vois. Donc c'est pour ça, en fait il me faut ma soupape de décompression avant de me mettre en mode faux cul, en mode social. Voilà, tu as compris. Non, franchement moi je supporte pas, je suis pas sociable, je vous fais des vidéos YouTube tout ça, mais j'aime bien ma solitude, j'avoue. Faut que je, avant d'arriver à froid, faut que je me pose, faut que tu vois, je boive, je mange mon melon, je me mette dans le move là, tu vois. Il y a bien un truc là, allez. Je vais me caler dans l'herbe à l'arrache là, j'en ai plein le cul. On est où là? Ah, c'est propriété privée ici? Putain, il va faire du tout-terrain avec la ronette là. Ah c'est bon, je me cale là, c'est bon. Attends. Ah ouais non, ça va, j'ai bien géré, regarde. T'as vu? Voilà. Au feeling. On va se manger notre petit melon hein, pour débuter le week-end. T'as vu ça, c'est interdit maintenant. Je suis un criminel catégorisé d'avoir ça sur moi. Voilà, on reprend des forces avant le début des hostilités. Et pour moi les hostilités elles commencent dès que je rencontre les gens. Tu vois, je préfère ça moi. Maintenant j'ai vieilli. Je préfère ça. Je préfère ça aller rouler sur circuit finalement. C'est pour les jeunes. Je suis trop vieux pour ces conneries. Comme Sergent Mortov dans L'Arme Fatale. Bon, j'ai passé l'âge de ces conneries. Voilà, elle est arrivé. Le camping, le bel été. Bienvenue, welcome. Yes. Ah bah putain, ça y est, il y a tout un club. On est pile à l'heure. Alors, où est-ce que je vais me mettre là? Tu sais quoi, on va aller demander des infos. Bonjour. Est-ce que parmi vous il y aurait un Didier de Dream Bike? Non, c'est pas vous? Non, Dream Bike ne sont pas arrivés. Ils sont pas arrivés? Non. D'accord, vous êtes au courant alors vous? Pardon? Vous êtes au courant? Qui sont pas arrivés? Ouais. Je sais qu'ils sont pas arrivés. D'accord. D'abord, c'est le père qui doit arriver tout seul. D'accord. T'es de Dream Bike? Oui, je fais partie du groupe qui doit rouler sur circuit là. Demain. Voilà, c'est ça. Donc t'es arrivé en premier. Ouais, ben voilà. Sûrement, c'était le père d'Ézéchiel et Diane qui arrivait, puis après le groupe après. D'accord. Donc vous êtes chacun parti de son côté? Bah moi je viens d'Aubagne moi, donc c'est voilà, pour ça. donc t'arrives. Alors, viens avec moi. Ma moto est là-bas. Je te ramène. D'accord, bah j'ai laissé les clés dessus, c'est pas grave. Viens avec moi. Allez.
peux laisser même ton portefeuille ici. Ah ben Là, il se passe jamais rien, il se passera jamais rien. allez, ça change de d'où je viens. Eh ben, je sais pas. Marseille. Ah oui. C'est autre chose, hein. Eh oui. D'où la question, de laisser les clés, le casque, c'est ça. Ouais. En fin de compte, tu vois, à partir de ce mobil-home-là, le 77, Celui-là? voilà, celui-là, tout cela, Ouais. sauf le dernier là-bas. D'accord. Le 80, il y a déjà les motos, tu vois, c'est pas Dreambike. Ils sont D'accord. déjà arrivés. Vous avez tous les mobil-homes qui sont ici. D'accord, ben je viens de me Ok, caler là, donc tu te cales là et j'attends. Et t'attends. Voilà. Le bar est ouvert. Ah ben ça c'est une bonne Voilà, idée, voilà. ça c'est bien ça. Et je te ramène à ta moto avec les clés dessus. Voilà, il y aura les clés, il y aura tout, elle sera encore là. Ah oui. Oh oui. Vous déplacez comme dans un camping paradis avec la voiture. Ben, c'est un peu ça parce Voilà. que si tu places les gens, voilà. Ah, vous êtes 200 ce soir. Ah ouais, Ouais. il y a du motard à fond. Ah, c'est que des motos. Merci, ben, c'est gentil. Allez bien. Oh oui, tu vas. Alors, allez bien. Volt. Ah, il a peur. Volt s'appelle. C'est dit. Allez, hop, allez. Voilà. Mon copilote. Eh ben oui, il faut. Et il gère en plus, hein. Voilà, petit mobil-home. Passer la nuit, les nuits, de ce soir à dimanche et de dimanche à lundi. C'est quoi ton truc là que tu fais sur internet là du coup? C'est The Termina Force. C'est comme Terminator mais Force. Termina Force. Termina Force. The Termina Force. Donc ouais, avec plaisir. Je fais tout, les essais de pneus, de reportages. Je fais le bol d'or aussi, je suis au milieu des pilotes et compagnie dans les paddocks et tout. Je m'auto-subviens, c'est ça qu'on dit? Je sais plus. Bah, je me débrouille, voilà. Et c'est tout. Et je dois rien à personne, je dis ce que je pense et on rigole et puis voilà. Voilà. Alors mes petites biches, je vous retrouve ici, sur ce spot, sur ce panorama, parce que je vais t'expliquer un truc, tu as dû le constater sensiblement dans la vidéo, mais quand je me baladais dans le camping avec la caméra sur l'épaule, je mettais plutôt les gens mal à l'aise, tu vois. Surtout qu'ils ne me connaissent pas. Je suis un peu l'intrus qui est venu s'incruster dans un événement privé de concession. Donc j'ai voulu, pour briser la glace et pour pouvoir m'intégrer plus facilement, j'ai rangé la caméra, j'ai rangé le matériel et je suis allé m'encanailler, je suis allé profiter un peu, tu vois. Ouais, parce que je vais être honnête avec toi, aussi filmer, j'en avais un peu plein le cul. Ouais, ça aussi, ça je pense que tu peux, à mon avis, tu peux dire 30% je mettais les gens mal à l'aise et 70% j'en avais plein le cul de filmer. Ouais, voilà, ouais, on va être honnête, hein, on va être honnête jusqu'au bout. Ce que je peux te dire, c'est que le bungalow était plutôt sympatoche. Ouais, franchement, plutôt accueillant. Hein. Bon, la promiscuité, c'est pas mon truc. Ouais, avant de le répéter, je pense que tu l'as pigé. Et heureusement que j'ai eu une chambre pour moi tout seul, tu vois. J'ai réussi à feinter le truc, tu vois, que d'arriver le premier en avance, ça a du bon. Je suis pas du genre à arriver en avance, mais pour le coup, c'était bien joué. Du coup, j'ai pu me poser et prendre possession des lieux avant tout le monde. On se retrouve sur le tarmac, les gars. Oui. Merci, vous aussi. Alors, Alès, c'est un circuit sur lequel je voulais rouler depuis une bonne quinzaine d'années. Hein. Franchement, je pense qu'on est dans le chiffre. Allez, je vais être large, histoire de ne pas dire de conneries, entre 10 et 15 ans. C'est le premier circuit sur lequel j'aurais dû rouler avec le Termina Papa. Bon, ça s'est pas fait. Bah, du coup, hein, les choses, elles finissent toujours par arriver, tôt ou tard, si elles doivent arriver. On y est. On est arrivé. Bonjour. Bonjour. Pour le paddock 15 et 16, c'est où? C'est là-bas, c'est marqué sur le côté là. D'accord. Regardez, c'est sur le fond là, au pied des escaliers métalliques là-bas. Il faut que je passe par là, là? Non, par là. Par là? Vous suivez là où les motos passent. Ouais. Ce sera sur votre droite au pied des escaliers là-bas. D'accord, merci monsieur, c'est gentil. Je te mets la petite péripétie jusqu'à l'arrivée du circuit. Et c'est à ce moment-là que je vais te présenter le maître du Tatar sauvage.
hein, maître du tatar sauvage, avec la flamme au bout, faut pas l'oublier. Le fameux Sissa. Il est là, regardez qui est là. Et là, c'est ça. Le fameux maître du tatar sauvage avec la flamme à la fin de la phrase. Le brûleur de gomme. Alors il était un peu timide le Sissa, on dirait pas comme ça, il a l'air sûr de lui, il a l'air confiant, mais on sent que la caméra ça le met mal à l'aise aussi, donc il n'est pas filmé énormément si tu veux, voilà. Tu vois le personnage, c'était à l'inscription, à l'arrivée sur le circuit, et il me briefe donc sur comment ça va se passer avec l'installation du tracker. Bon, pour l'instant je m'inscris, après je prends la moto, je vais... Voilà, en fait, voilà, l'inscription, on récupère le transpondeur côté gauche de la machine. Moi, je te conseille de mettre à peu près les fixations, bien les appuyer et après tu viens coller le transpondeur par-dessus. Tu vois, il y a deux trucs, c'est des scraps. C'est prévu pour? Oui, il te donne tout. Ouais, La charmante demoiselle te donnera tout. Ah, c'est en plus elle est charmante. Et après, tu mets tout sur ta machine, direction sonomètre, et elle te colle une étiquette, comme quoi c'est bon, mais en origine, ça passe. Et après, tu es où là? Tu es au 15 là? On est 15 et 16. D'accord. On est paddock, on est communicant sur les deux, et voilà. Et 8h40 briefing, 9h... Bah, je te rejoins au paddock après. On se rejoint là-bas. Ouais, c'est cool. Merci, à tout à l'heure. Ouais, parce que le circuit d'Alès te fait mettre un tracker sur ta moto histoire d'équilibrer les sessions, d'équilibrer les niveaux, te positionner où il faut en cas de nécessité. Voilà, parce que si tu roules trop lentement, histoire de pas te laisser en pilote, tu vois, si tu t'es surestimé, que tu t'es pris pour Marc Marquez, tu vas vite redescendre en débutant, tu vois. Ça, c'est pas con. C'est ici pour... Ok. Bon, les poules d'origine, ça devrait le faire. 5000. 5000 Ouais, monte dans les tours qu'on voit un peu. Mais bon, par contre, ça, c'est interdit. D'accord. Les rétros, faut les rabattre ou les scotcher. Je vais les scotcher, je vais les rabattre. Et puis voilà, c'est vraiment pas autorisé sur l'épaule. Je peux la fixer sur la moto là? Ouais, sur la moto, là, tu peux. C'est juste sur l'homme, c'est si tu tombes là et que tu tombes sur l'épaule. Ouais, ça terminé, risque de je te demande pas. Déjà sur le casque, des fois, là, tu sais, c'est la tape là, ça fait trop de dégâts sur le circuit. Ça, il faut pas que ça soit connecté, ce truc. Ça, il faut que je l'éteigne. Ouais. Si tu peux, ouais, ou sinon tu l'enlèves, comme ça t'es tranquille. C'est pareil, si tu viens à tomber dessus, tu sais, ça te fait une déformation, c'est pas trop fait pour. Bah, je vais l'enlever, je vais le mettre dans le sac. Oui, ça, il me sert à rien sur la piste. C'est mieux. C'est mieux donc, pour toi. La caméra, je peux la mettre là. Ouais. Je peux en mettre plusieurs de caméras ou qu'une seule? Tu en mets autant que tu veux, du moment qu'elle te gêne pas toi. Voilà, ben là, celle-là, c'est pour mon visage. Ouais, et si j'en mets une pour filmer derrière, fixée aussi? Tu en mets 12 même si tu veux. D'accord. Faut juste pas qu'elle soit sur toi. Et fais attention là quand tu verras si elle te gêne toi. Hein. Alors, moi je vais faire en sorte que... C'est plus pour toi. D'accord, ben c'est gentil. Y'a pas de soucis. Ça y est, vous m'avez collé la vignette et c'est bon? La pastille elle a... C'est bon, c'est bon. Ah, j'ai pas vu. Ah, merci monsieur. Vous êtes sympa. Bonne journée. Merci, vous aussi. Si t'es là pour entendre une histoire de héros, t'es pas au bon endroit. Tire-toi, idiot! Moi, je suis pas venu sauver. Je suis né pour gagner! Alors le circuit d'Alès, comme je ne le connais pas, évidemment, les premières sessions, je suis en mode maraîcher, tu vois. Je cultive les carottes, les radis, les poireaux, les pommes de terre. C'est normal. Tu es au feeling. Là, on est 100% au feeling. Chaque virage, tu sais pas ce qu'il va y avoir derrière. Donc là, c'est l'instinct à 100% qui prévaut, qui s'impose. Mais même à l'instinct, comme ça, franchement, je me suis régalé. Il est très agréable comme circuit. Moi, je te mets direct les pieds dans le plat, je te dis que je me suis régalé. Et je vais direct te dire que ça fait partie des circuits sur lesquels j'ai posé mes roues. Mon circuit, peut-être mon circuit préféré. Il est, en tous les cas, il est dans mon top 2. Voilà. Pour qui t'avais un
J'ai apprécié le circuit d'Alès, pourquoi? Parce qu'il est très complet, très polyvalent, il est roulant mais pas trop, il est sinueux mais pas trop, il y a des grandes courbes mais pas trop, en fait il est hyper complet ce circuit. Tu as vraiment des, voilà, t'as des grandes courbes, typique posage du genou avec vraiment le temps de vraiment faire de belles trajectoires. Tu as des épingles plus serrées, mais sans trop être trop serré non plus, et tu as une ligne droite. Seul petit défaut, je trouve qu'elle n'est pas suffisamment longue, mais avec un 1000 cm3 et une expérience moyenne, tu peux largement atteindre les 190 km/h avec. Peut-être un petit 200 si tu pousses un peu le délire, de ne pas freiner, d'aller chercher jusqu'à l'entrée de la courbe à la couille. Tu prends la coucougnette, tu la jettes comme ça, et tu rentres dans le virage. Ouais, c'est comme ça, tu la balances et tu rentres. Toute une technique, je t'expliquerai ça dans une autre vidéo. Sale merde, mais je te respecte. Et ça me fait chier de l'admettre. Surtout que je vais te dire un truc, ce qui a contribué à mon plaisir sur le circuit d'Alès, ce qui fait que je le positionne en premier et deuxième, c'est l'ambiance, c'est l'organisation. L'organisation, elle était top. Je vais te dire un truc, tu vois, ton expérience sur circuit, elle dépend essentiellement, pour moi, à 70 voire 80% des zigotos qui vont être présents avec toi. Ouais, clairement. Parce que sur circuit, tu es face à toi-même, ok. Tu es face à la découverte. Si tu n'as jamais roulé sur circuit, tu es face à tes propres erreurs. Mais moi, ça, franchement, ça me perturbe pas. C'est pas ça. Moi, j'ai confiance en ce que je fais, sans être prétentieux. Moi, ce qui me stresse, c'est vraiment les autres. Et selon avec quel team tu tombes, selon les zigotos qu'il y a avec toi, ça peut être un festival de la connerie, un festival que tu deviens fou allié, que vraiment chaque session elle va être pourrie par une chute, et dès qu'il y a une chute, crois-moi que ça plombe l'ambiance. On arrête la session, les pompiers qui partent en intervention pour récupérer le gars, tu sais pas dans quel état le gars il revient, selon dans quel état il revient. Ouais, la goutte au front, tu vois, comme là, tu te dis, c'est comme le loto, à qui le tour? Eh, c'est pas bon, tu vois, le mec il revient en morceaux. Crois-moi que niveau ambiance dans la journée, moyen, hein. C'est no good. Hein. Tu vois, c'est mieux que ça, c'est préférable que les choses se passent bien et que tu rentres chez toi avec le smile, tu vois. Bon, après cette journée fort en trajectoire, en chrono, retour au camp, et c'est le repas d'Obélix là, tu vois, avec moult ripailles, où sont les saucisses, les pâtés de cerf, qu'on ripaille en plein ventre. Ces amuse-bouches nous avaient mis en appétit pour le coup. Donc voilà, c'est la bonne franquette. Alors je sais pas trop si j'ai des images là-dessus, parce qu'après franchement, après une journée de piste, rejouer au journaliste et refaire le vlogueur, après c'était petit retour chill, tranquille, en mode exploration, en mode découverte de terres inconnues, en mode Ushuaïa. Et parce que j'avais le temps, donc plutôt que de me refrapper l'autoroute comme un abruti là, en 2 heures, à toc comme ça sur l'autoroute et te prendre plein de moucherons dans la gueule et avoir les oreilles comme ça, je me suis dit on va se faire un petit retour bonne franquette, tranquille, on va explorer un peu. Et ça retombait sur des terres que je connais, ça retombait sur Solt, sur le Mont Ventoux. Donc j'ai eu un panorama, un festival de mirettes, un festival de couleurs, entre les champs de coquelicots rouges vifs, en contraste avec les champs de blé, la lavande, le vert, et après oui, la lavande en arrivant sur Solt. Truc de fou. Un truc de fou les gars. Voilà. Ouais, j'allais pas te parler que de circuit, hein. Je t'ai fait une grande vidéo aventure, une grande vidéo découverte, exploration là. Une grande vidéo chasse et pêche, voilà, chasse et pêche et découverte. On a tout là, on est complet.
Que dire de plus? Tu sais comme il faut faire, tu t'abonnes pas, t'es grande, de toute façon moi je serai toujours pas loin en embuscade. Voilà. Ouais, papillon là. C'est balèze celui-là. Ouais, il s'en va. Il a raison, il est temps de partir. Allez, sur ce, moi je vous dis à une prochaine vidéo le 15. Voilà, on se donne rendez-vous le 15 du mois prochain. Donc le 15 juillet, hein, c'est ça. Voilà. Et moi je vous quitte sur ces couleurs fantastiques là. C'est de fou, c'est des folies ces couleurs, c'est des folies. Et il y a des panoramas de folie.